Deuteronomy bung 13. Hijeh a nangma nalah a kona thilse hi nasuhtheng ding ahiye. Ijemtia nanu chapa, nasopipa mong ham, nachapa ham, nachanu ham, naki-angkoipi najinu ham, ahilou jongle nahinkho kijoppi mong mong tobang, nagol ngaitah ham khat jong guhthim chan najol a hitia asei a, eiho cheu hitin Pathen lim kisemthu gajen le taute atia, nangma nahet khah lou hi milim ho koma che dinga natim a, nakimvel dunga cheng mitin vaipi ho Pathen lim semthu ho hou dia napuimang got a, ahile hitobang thil chu nangma koma um hih hen lang, ahiloule nanga kona gamla tah a um hitahen. Vannoi leiset mong lang a kona alangkhat geiya um hijongle hitobang mi thusei a chu nangma nanun louhel ding, thu jing jong nangaipeh lou ding, namit jinga jong, namit vet jinga jong nadipdampi lou ding, nadipdampi lou ding. Hinghoi dia jong nagot a themmona asenmangpeh dinga nabol thei lou ding ahi. Nangman ama chu natha teitei ding, ama thana dinga nangman achunga khut nalap masat pen ding. Chujou tengle midang jong akhut alhah cheh diu ahi. Nangin ama hi sunga naselih hel ding ahi. Ijeh inem itile ama Egypt gama kona nahin puidoh pa, kihenna ina kona nahin puidoh pa Pakai na Pathen henga kona napuidoh a, napuimang got ahi. Hijeh a chu Israel pumpi ngai uvin lang kichatnan nei uvin, nalah uva hitobang gitlouna hi bol kit tin gel hih hel uvin. Pakai na Pathen in nachenna dia napehsa khopi sung dung khat a kisei najah khah a hitia hi akisei a, nangho lah a kona hi hin mi lungneo phabep avah mang uvin, khopi sunga cheng mite jong phabep apuimang uvin hiti hin asei uve. Eiho cheu hitin Pathen lim kisemthu gajen le tau hite tia asei uva, nanghon nahet khah lou hel u, milim hou dia agot uva ahile nangman phatecha kholtohna nanei a, naphutchet sohkei a, hi, kichen tah a, ale lim geh cha nadoh ding chule hichea vetan, hitobang thu kisei hi adih ahi khah poupou va thet um tah thil ho hi nangho lah a ahung kipohlut khah tah ahile nangman hiche khopi sunga cheng mite chu chemjam a natha gam hel a, asunga um jouse nasuhbei hel jing ding, gancha jouse jong chemjam a nasatlih jing ding ahitai. Chule nangman akhopi sunga thilkeo thang jouse chu kholai kimtah a nakhop khom a, akhopi le thilkeo thang kichom khom jouse chu meiya nahalvam hel a, Pakai na Pathen henga aboncha pumpia chu pumgo thilto a nagovam hel ding ahi. Akhopi chu itih geiya jong khogem a kisung den ding, kithatsah phat kit lou hel ding ahitai. Kithatsah phat lou, kithatsah kit lou hel ding ahitai. Kithoina kimangsa thil ho khat a khatcha jong natham khah lou hel ding ahi. Chuti hen lang hile Pakai in alunghang diu Jesu chu tolmang jing intin, nangma hepina theiya nachunga voujang natpi thei ding, napu napa te henga kihatselna tobanga nangma napunsah thei ding ahiye. Nangman Pakai na Pathen in thusei ogin najah a, tunia keiman nangho kathupeh chengse jong hi aboncha nanit soh hel a, Pakai na Pathen mitmu a adih jing nabol a ahile hitia hi um ding ahi. Thi opna dia phalpeh lou chonna. Bung 14 chang 1. Nangho Pakai na Pathen u chate nahiuvin, hijeh a chu mithi dinga thi opna nangho le nangho nakimavo thei, nakimavo vouva chujongle nachalsam nakivotol thei lou hel diu ahi. Ijeh inem itile nang hi Pakai na Pathen dinga nam mite nahin, leiset chunga cheng mitin vaipi hijat lah a Pakai in nang hi ama goulu, ama ding mong monga nalhendohsa ahiye. Ganhing theng le aboh. Nangman thil thet um poupou naneh lou ding ahi. Nanghon naneh thei lou diu ganhing chu hicheng hi ahi, bongchal ho ahin, kelngoi ahin, kelchate ahin, sakhipi jouse ahin, sapheng ho ahin, sakhichal ho ahin, gamkelcha ahin, gamloi ho ahin, sangaite ahin, lhanggam kelngoite ahiuvin, sa atin khetna, atin nia kika, chule anehsa idoh kit a, anu ulo lhai tapou chu sa lah a nanghon naneh thei cheh diu ahi. Hijongle anehsa a idoh kit a, anu ulo lhai hihen lang, atin kikhen jongle hiche hi naneh thei lou diu ahi. Sangong sang ho, talep te, ailai ho, hicheng hi anehsa a idoh kit a, anu ulo a lha, anu ulo a lhaina avangin atin kikah hih uvin, hijeh a hi nangho dia aboncha abuh jing nahiuvin, chule vohsa jong hi atin akikah avangin ama hin anu ulo a lhai lou jeh hin amaho dinga abuh ahi bouve. Hijeh a hi nangho asa naneh lou hel diu, athil ho jong khu alung natoh khah lou diu ahi e. Twi lah a hing, ganhing lah a nangho hiche hi naneh thei diu ahi. Lhaphe neisi le alip neisi chu naneh thei cheh diu ahi. Ipi nga hijing jongle alhaphe le alip bei sese chu nangho naneh thei lou diu ahi. Hitobang hi nangho dia abuh ahi bouve. Vachate aboncha naneh thei diu ahi. Ahin hijongle nangho naneh thei lou diu chu hiche ho ahiuve. Muvanlai te, muthong ho, mungal ho jong ahin, mubung te, mupopo, amaho toh kilimtu jouse jong, va-ah jouse le amaho toh kilimtu chengse jong, vangong sang te ahin, vabah ho ahin, twiva ho toh kilim chengse jong ahin, imbu, simbu, changlhit ho le simbupi ho ahiuvin, twi a ahin, vatot kambah ho ahin, muthong lhem ahin, vatot mukon ahin, twilungva ahin, twivakang ho le amaho toh kilimtu jouse, sil eva le bah jouse jong ahi. Chule ganhing akeng nei, alha leng thei jouse nangho dinga abuh jing jing ahiuvin. Hiche tobang hi naneh thei ahipouve. Alha ving nei hijongle atheng ho vang hi naneh thei diu ahi nai. Ipi ganhing hijongle ama chama moh thia thi tapou chu nanghon naneh thei lou diu ahin, nakhopi sunga hung vahlutsa kelkot kal lhahsa kholgam mi aum a ahile ama chu napeh thei ahi. Ama ajeh chu aman neh jong aneh thei mai ahi. Ahilou jongle gamchom mi henga najohdoh thei ding ahi. Ajeh chu Pakai na Pathen dinga nangma hi namtheng mite nahiu ahi. Nangman gancha nou kithatsa chu pi noitwi nahon thei lou ding ahi. Hop soma pehdoh dan thu. Kumseh kumsima nalouma soh aga jat a kona Kum 10 kumseh a nalouma soh a, aga jat a kona nangma namu chetu jouse hop soma nate teitei ding ahi. Chule Pakai na Pathen angsunga aman amin chensahna dia adeilhen muna nangin nachapate hop som, nalengpi twi hop som, nathao twi hop som, nabong nou peng masa le nakelngoi nou peng masa naneh a nadon thei ahi. Hitobang hi phatseh a Pakai na Pathen ginje nakhel thim ding ahi, ginje nakhel thim ding ahi. Lampi agamlhat behseh jinga Pakai na Pathen phatthei nabohna hop som chu nahin polut jou hih a Pakai na Pathen in amin chenna dia adeilhen mun hi nang dia gamlhat behseh jongle nangman hop soma thil jouse chu suma najohdoh a, asuma chu nakhut a achuna nachoi ding. Pakai na Pathen in nadeilhen muna chu nache ahi koma chu nangin nadeidei nakichoh a, bongchal ho ahin, kelngoi ho ahin, lengpitui hihen, khamna thei don ding hijongle, nalo sungin adu chat chat chu nakichoh a, hikoma chu Pakai na Pathen angsunga naneh a nakipa ding, nangma jong, na insung mite jong nakipa khom cheh diu ahi. Chujongle nakholen dunga cheng Levi mi jong chu nasuhmil thei lou ding ahi. Ijeh inem itile ama hin nang bangin chan jong aneipon, goulu ding jong aneipoi. Kum lhun alhin phat phat le nangman hiche kum sunga chu nalo suhhop som aboncha nahin puh jia, nakholen sunga dunga nakhol ding ahi. Nangma toh chan neikhom theilou, gou jong nalu khompi theilou, Levi mi le kholjin mi changa, chaga paloute, meithai ho aboncha nakholen sung dunga um jouse hung vah, ahung neh diu ahin, vahset a neh cheh diu ahi. Chutile nakhut a natohna chana Pakai na Pathen in phatthei naboh ding ahi.